мектебебездин директору Марат Әнис улы Гилмановка бирәбез. Кадерле, яраткан сыгарылыш класс укучылары, кызлар һәм егетләр, уларның әлбиттә иң якын ата-әсәйләре, тугандары, класс тәкъсиләр, тәрбияселәр, хөрмәтле коллегаларым, ерак араларда якынайтып килгән Вадим Зөфәров һәргә, Әнвар Ихваш һәргә һәм әлбиттә лицей-интернат укучыларына коллектив исеменнән ошындай матур байрам айканны тагыла тәбрикләһем килә. Бөтә безнең 11 класслар да матур итеп үзләренең уларның алдына куйган бурычларын үтәп сыктылар һәм уларны бөтәһен дә бердәм дәүләт имтиханнарына үткәрәбез. Тимер Йосыпов премияһы Башкортстанның халык шагыйре Тимер Йосыпов иҗатын генетикле өйрәнгәне, фәнни-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда, конкурсларда яхшы һөҗүмтәләре уку йорты тормышында әүдем катнашканы өчен 11 класс укучысы Нуриев Флорид Тәнзил улына тапшырыла. Алкышлар! Хәйрле көн, кадерле балалар, хөрмәтле укытучылар, ата-әсәләр, килгән кунакта, мәгариф ветераннары. Рөхсәт итегез, Башкортстан Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән, шәхсән үземнең исемемдән бүгенге һуңгы кыңгырау тантанаһы ихлас күңелдән сәламләргә. Беренче тапкыр ушундай тантанала мин үземне олы кунак итеп хис итәмен. Шуның өчен безнең лицей-интернаттың яңа хуҗаһы Марат Әнис улына олы рәхмәтемне белдерәм. Республика лицей-интернатында менә шундай Атлас Республика Башкортстан китабын бүләк итәмен. Рәхмәт. Кадерле умбринсләрем, мин һеҙҙе бөгөнгө ошо матур тантананы ихлас күңелдән ҡотлайым. Уңышлы булығыҙ, рухи яҡтан һәм матди яҡтан бай, бәхетле һәм мөхәббәтле булығыҙ. Ак юл һеҙгә. Бәхетле ғүмерле булып, яшәргә язсын сезгә. Ак юллар телим. Бәхетле ғүмерле булығыз. Мин сезне яратам. Кадерле балалар, мин ата-әсәләр исеменән һеҙҙе һуңғы кыңгырау байрамы менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Имтихандарығыҙҙы уңышлы тапшырып, үҙ маҡсатығыҙға ирешеүегеҙҙе теләйем. Интернатым, пар ҡанатым, ҙур бәхеткә күтәрҙең. Һиндә ауырлыҡ күрмәйенсә, шат көндәрҙе үткәрҙек. Әлеге ваҡытта бер шатлыҡлы ла, моңһоу ҙа мәлде кисерәбеҙ. Күңелебеҙгә илһам, маҡсатыбыҙға ынтылыш, хыялыбыҙға ҡанат ҡуйған республика лицей-интернатыбыҙ менән хушлашабыҙ. Әйҙә сыңла күҙҙәреңде, мәктәбемдә һуңғы ҡыңғырау. Зың-зың йөрөң минең тормошомда татлы бер ер булып яңғырар. Интернатым, пар ҡанатым, беҙҙең күңел юлдашы, һәр саҡ йылы нурын бирә, мәңге һүнмәҫ ҡояшы. Тормош юлдарын яҡтыртып, маяҡ булдың һиндергә. Дөрөҫ йәшәргә өйрәттең, терәк булдың һәр көндә. Рәхмәт һүҙен һиңә әйтергә тип, бына тағы йыйылдыҡ мәктәп. Рәхмәт, барыһы өсөн рәхмәт. Мең-мең йәшә, ҡәҙерле мәктәп. Рәхмәт һиңә, республика лицей-интернатым. Беҙҙе рухлы иткәнгә, киләсәккә юл күрһәтеп, ныҡлы белем биргәнгә. Faydalı, faydalı barı,
me and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just hurt me till I can get my satisfaction. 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 Мы бесконечны, мы без границ. Пусть эти звуки управляют нами. Руки над головами. Музыка летит за нами. Руки над головами. Музыка летит за нами. Руки. Что ты задумал, когда шел ты без страха в полной луне по глухим местам? Шорох тени и тут же на мой крик друзья кричали в ответ впереди, сверкал пламенный свет. Yürek
мәңге калыр йөрәктә. Hukuka kıngırak yürü hukuku, birinci klas okusuhu Nuri Flarit, hem birinci klas okusuhu Bakirova Karima'ga biriler. Rahim itigen. Yoldarıгыз уң булһын, көнегез якты булһын. Ак бәхеттәр, ак юл һезгә. Хәзер 11 класс чыгарылыш укучыларын класс итәкчеһе һәм тәрбиясеһе менән